Tuaj kawg nkaus. Rov qab tuaj kawg nkaus ntawm qhov chaw qub na. Li Pov Xyooj na, rov qab tuaj kawg nkaus na, npaj siab mloog. Txoj nkauj muaj lub npe tias Koj yog kuv hauv qaib tsaws tshuaj thiab txoj muaj lub npe hais tias Nco thaum nqa koj ceg no yom, txoj nkauj nco yav ntuj thaum hluas na yom. Rov qab tuaj txog chaw kawg nkaus lawm. Npaj siab tos mloog na, ob txoj nkauj tshiab tshiab na. Kho siab tshaj plaws na ob txoj no na. Ua li ntawd na, tuaj kaw ntawm Yij Lab na, leej twg xav kawg nkaus los tuaj kaw tau na, tuaj pab txhawb nqa thiab na.